Steph mashi, yupaychani. Ñukaka kanpa wasiman invitashkamanta. Kay yanuna ukuka sumakmi kan. Yupaychani, Eden. Rikuy, kay mankata mushukmi kan, Otavalomanta rantirkan. Sumak mankami, ñukapash Otavalopi mikuna kallanakunata, willakunatapash rantirkani. Alli, alli mashi, kishpichiway, kay yanuna ukupika mana tiyarina tiyanchu, kan tiyarkinkapak. Ama llakirichu, Steph, chashna allimi kan, shayashpa yanapasha. Yupaychani, ari, kay patakupika mikunata kuchuy. Ama shinaychu, pichka uchilla pachakunata mikunaka yanushkami kanka. Ari mashi, ña, kay ensaladata patakupi pitishpa tukunipacha. Chaymanta tukuylla kuska mikushun. Chaymanta shamuk kunan ñuka wasiman shamunki, ñuka watakuna paktashka punllata kushi kawsankapak. Chaypi achka mikunata yanushun. Ari, chay ruranaka ñukata maytatami kushichin. Tukuy shunkumi risha, mashi Eve. Kunanka chaymanta tukuylla kuska mikushun. Amiga Steph, gracias por invitarme a tu casa. Esta cocina está muy hermosa. Gracias, Eve. Mira, esta olla es nueva. La compré en Otavalo. ¡Qué hermosa olla! Yo también compré platos y cucharas en Otavalo. Qué bien, amiga. Discúlpame que en esta cocina no hay una silla para que te puedas sentar. No te preocupes, Steph. Así está bien. De pie te ayudaré. Gracias. Sí, por favor, pica los alimentos sobre esta mesa. En solo 5 minutos la comida estará cocinada. Sí, amiga, ya termino de picar la ensalada en la mesa por completo. Después almorzaremos todos juntos. Además, la próxima semana vienes a mi casa para festejar mi cumpleaños con alegría. Allí cocinaremos mucha comida. Sí, esa es la idea. Me alegra muchísimo. Iré de todo corazón, amiga Eve. Ahora, después almorzaremos todos juntos.